Hogwarts Legacy ปล่อยตัวอย่างวิดีโอเกมเพลย์ที่บอกเล่าเนื้อเรื่องและระบบการเล่นที่ทำให้เกมนี้เป็นเกมที่น่าจับตามองโคตรประจำปีนี้ครับ Themoof ได้ข้อมูลอะไรจากวิดีโอนี้มาบ้างผมสรุปให้เป็นข้อๆตามลำดับดังนี้เรื่องราวของ Hogwarts Legacy จะอยู่ในช่วงปลายศตวรรษที่ 18 เราจะรับบทเป็นนักเรียนหน้าใหม่ที่เพิ่งเข้ามาศึกษาใน Hogwarts ความพิเศษก็คือตัวเอกจะเข้ามาในช่วงชั้นปีที่ 5 ของการเล่าเรียนครับถ้าเอาตามความเข้าใจของผมนะเหมือนเราเป็นเด็กใหม่ที่เข้ามาเรียนม .5 เลยโดยไม่ต้องผ่านม .1 2 3 4 มาก่อนซึ่งฟังดูแล้วก็แปลกๆเหมือนกันนะครับแต่ผมคิดว่ามันคงมีเหตุผลในแง่ของเนื้อเรื่องซ่อนอยู่โดยเฉพาะการที่เราสามารถใช้สกิลเวทมนต์โบราณได้ในขณะเดียวกันการเข้ามาในชั้นปีสูงๆเลยก็ทำให้สกิลความสามารถไม่ได้ถูกลิมิตเอาไว้ด้วยข้อจำกัดเรื่องชั้นปีนั่นเองระบบคัดสรรจะเป็นจุดตั้งต้นเมื่อเราเข้าสู่ฮอกวอตส์หลังจากที่เลือกปรับแต่งหน้าตาตัวละครเลือกเพศได้แล้วเราจะเข้าสู่เนื้อเรื่องในตอนต้นนะครับเมื่อตัวเอกจะต้องเลือกว่าจะอยู่บ้านหลังไหนซึ่งเกมก็จะอ้างอิงตรงกับในหนังสือเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นกริฟฟินดอร์เรเวนคลอว์สลิธีรินและก็ฮัฟเฟิลพัฟทั้งนี้ผลกระทบของการเลือกบ้านในตัวอย่างจะไม่ได้ระบุนะครับว่ามันมีผลกระทบในแง่ไหนบ้างแต่เบื้องต้นผมคิดว่าน่าจะส่งผลต่อ NPC และก็รายละเอียดของเควสเพราะตัวเกมได้เน้นย้ำเกี่ยวกับระบบ Companion ที่เปิดโอกาสให้ผู้เล่นได้รู้จักกับเพื่อนนักเรียนจากบ้านต่างๆโดยตัวละครแต่ละคนก็จะมีคาแรคเตอร์มีสิ่งที่ชอบลักษณะนิสัยและก็สตอรี่ไลน์เป็นของตัวเองการเลือกบ้านก็อาจจะส่งผลทำให้เราได้เจอกับเพื่อนๆเหล่านี้ในลำดับก่อนหลังที่แตกต่างกันและมีผลต่อความเป็นไปของเนื้อเรื่องด้วยนะครับจอมเวทมือใหม่ทุกคนจะได้เข้าเรียนในสาขาวิชาพื้นฐานต่างๆโดยเทเลอร์จะบอกเล่าเกี่ยวกับวิชาคาถาทั่วไปวิชาเวทที่ใช้ต่อต้านดาร์กอาร์ตหรือว่าศาสตร์มืดวิชาพฤกษาวิชาสัตว์พิเศษและก็วิชาปรุงยาครับซึ่งความรู้เหล่านี้จะส่งผลต่อการเป็นนักเวทของผู้เล่นแต่ละคนด้วยว่าอยากจะโดดเด่นในด้านไหนเป็นพิเศษนอกจากนั้นเรายังได้เห็นซีนประลองเวทมนต์ในระหว่างชั้นเรียนนะครับซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งฉากคลาสสิกที่เราเคยได้ดูมาจากแฮร์รี่พอตเตอร์ในฉบับภาพยนตร์อีกด้วย You may beginฮอกวอตส์จะเป็นสถานที่ที่คุ้นเคยและน่าค้นหาเพราะนอกจากจะมีห้องพักประจำบ้านและห้องเรียนแล้วภายใต้ปราสาทขนาดใหญ่แห่งนี้ก็ยังเต็มไปด้วยความลับดันเจียนมินิเกมและพัซเซิลมากมายให้ผู้เล่นได้ค้นพบผู้พัฒนายังบอกด้วยว่ามันจะมีทั้งสถานที่ที่เป็นที่รู้จักและจะมีที่ที่ไม่เคยปรากฏในสื่อไหนมาก่อนด้วยครับในฝั่งของอาจารย์ก็จะเป็นเซตใหม่ทั้งหมดเพราะอย่างที่บอกนะครับว่าไทม์ไลน์จะเป็นเหตุการณ์100 ปีก่อนเรื่องราวของแฮร์รี่พอตเตอร์ยังไงก็ตาม NPC บางคนเช่นพวกผีประจำบ้านหลายๆตนแฟนๆแฮร์รี่ก็น่าจะพอจำได้อยู่และพวกเขาจะปรากฏในตัวเกมด้วยนะครับหนึ่งในเนื้อเรื่องจากเควสหลักเท่าที่ผมเข้าใจน่าจะโฟกัสไปที่การเคลื่อนไหวของเหล่าจอมเวทศาสตร์มืดและแรนร็อกกอบลินจอมคาถาที่มีแผนการบางอย่างซ่อนอยู่โดยพวกเขากำลังตามล่าเด็กนักเรียนคนหนึ่งนะครับซึ่งผมคิดว่าอาจจะไม่ใช่ตัวเอกแต่น่าจะเป็นอีกคนโดยเราจะเป็นคนที่เข้าไปพัวพันเรื่องนี้แล้วก็ลงลึกไปเรื่อยๆกับมันนอกจากนั้นตัวเกมไม่ได้กำหนดว่าจะให้เราจบแบบคนดีหรือว่าคนร้ายนะครับโดยเฉพาะในช่วงท้ายที่ตัวละครของเราใช้คำสาปสั่งตายนั่นก็เท่ากับว่า Hogwarts Legacy น่าจะมีฉากจบอย่างน้อย2แบบแน่ๆครับศัตรูในเกมจะประกอบด้วยกอบลินที่ทรงอำนาจสัตว์วิเศษที่ถูกพลังด้านมืดปั่นป่วนจนทำให้พวกมันดุร้ายและแน่นอนนะครับว่าผู้ใช้ศาสตร์มืดก็จะเป็นคู่มือให้กับเราด้วยเช่นกันเทเลอร์นำเสนอเกี่ยวกับระบบเวทมนต์และการต่อสู้ครับระบบเกมออกแบบให้ศัตรูนั้นหลากหลายพวกเขาจะมีทั้งจุดแข็งและจุดอ่อนซึ่งจะส่งผลต่อกลยุทธ์ที่เราใช้รับมือด้วยครับโดยเวทมนต์ก็จะประกอบไปด้วยเวทในเชิงรุกเวทป้องกันเวทหยุดการเคลื่อนไหวเวท finishing magic ที่เอาไว้ปิดฉากเป้าหมายรวมทั้ง ancient magic เวทลี้ลับจากอดีตที่แม้แต่อาจารย์ของโรงเรียนก็ไม่อาจจะเข้าใจมันการพัฒนาตัวละครจะมีระบบ Talent ที่เปลี่ยนค่าประสบการณ์เป็น Skill Point ให้ผู้เล่นเลือกอัปเกรดพรสวรรค์ในด้านต่างๆนะครับโดยทักษะก็จะมีหลายแบบแต่ว่าจะครอบคลุมเป็นภาพรวมในหมวดนั้นๆเท่าที่ผมอ่านทันก็จะประกอบด้วยคอที่จะเพิ่มทักษะโดยรวมทั้งหมด Stealth เป็น Talent เรื่องการซ่อนตัวและก็การจู่โจมแบบไม่ให้ศัตรูรู้ตัวหรือว่า Room of Requirement ที่เป็นการยกระดับการพัฒนาทักษะที่ได้จากห้องต้องประสงค์ไอเทมทรัพยากรและก็อุปกรณ์สวมใส่ก็สามารถได้จากการสำรวจนะครับได้จากการซื้อจากพ่อค้าหรือว่าคราฟจากวัตถุดิบที่มีโดยอุปกรณ์สวมใส่นั้นสามารถอัปเกรดได้ด้วยนะครับเรียกได้ว่าการพัฒนาตัวละครก็มีองค์ประกอบของ RPG ที่ครบถ้วนเลยครับโพชั่นที่ได้จากศาสตร์แห่งการปรุงยาก็สามารถเพิ่มประสิทธิภาพให้กับคาถาที่ใช้รวมไปถึงการใช้ในฝั่งอื่นๆด้วยวิชาพฤกษาก็ทำให้เราได้รู้จักพืชสายบูที่เอาไว้เป็นผู้ช่วยระหว่างต่อสู้ส่วนสัตว์วิเศษยังไม่ได้มีการพูดถึงในเชิงฟังก์ชันนะครับผู้พัฒนาบอกแค่ว่าเราสามารถช่วยเหลือพวกมันและพากลับไปรักษาที่ห้องต้องประสงค์ได้ไม้กวาดก็มีไว้สำหรับเดินทางไปยังพื้นที่ต่างๆนอกโรงเรียนซึ่งถ้าใช้จนชำนาญแล้วมันก็จะช่วยให้เราเดินทางไปไหนมาไหนได้สะดวกขึ้นระบบสกิลบางประเภทก็ไม่ได้มาจากห้องเรียนครับแต่จะมี ability พิเศษที่เราได้เมื่อเราสนิทกับเพื่อนบางคนในโรงเรียนพวกเขาจะสอนทักษะเหล่านี้ให้นะครับซึ่งผมก็คิดว่ามันอาจจะสัมพันธ์กับไซด์เควสที่เกี่ยวข้องกับเรื่องราวของพวกเขา
Room of Requirement หรือว่าห้องต้องประสงค์เป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้ครับแล้วผู้พัฒนาก็ใส่มันเข้ามาในเกมด้วยห้องต้องประสงค์ตามนิยายจะเป็นห้องที่รังสรรค์สิ่งที่ผู้ใช้งานต้องการและในเกมนี้ห้องต้องประสงค์ก็ประเมินความต้องการของเราว่าเราอยากพัฒนาสกิลการเป็นนักเวทนะครับดังนั้นห้องต้องประสงค์ใน Hogwarts Legacy จึงเป็นที่สำหรับปลูกพืชปรุงยาและก็อัปเกรดไอเทมสวมใส่สวนสัตว์จำลองเป็นระบบพื้นที่พิเศษที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อให้ผู้เล่นได้สร้างสวนสัตว์ในแบบที่ชอบเป้าหมายของที่นี่คือเป็นที่พักสำหรับสัตว์วิเศษน่าจะคล้ายๆกับกระเป๋าของ Newt Scamander จาก Fantastic Beasts นะครับซึ่งระบบนี้น่าสนใจนะเพราะมันจะเชื่อมโยงกับข้อก่อนหน้านี้ที่เราสามารถช่วยเหลือสัตว์แล้วพากลับมานั่นเองครับตัวเกมยังมีพื้นที่ของโลกนอกกำแพงโรงเรียนด้วยเช่นการไปเยือนหมู่บ้านฮอกมีสเพื่อซื้อของหาทรัพยากรที่หาไม่ได้จากโรงเรียนที่นั่นยังเป็นสถานที่ที่ใช้ดำเนินเนื้อเรื่องอีกด้วยครับนอกจากฮอกมีสก็จะมีหมู่บ้านเล็กๆในย่านชนบทที่ห่างออกไปมีดันเจี้ยนที่อยู่ภายนอกมีเมจิคอลพัซเซิลที่สร้างขึ้นโดยเมอร์ลินนะครับจอมเวทระดับตำนานที่เคยโลดแล่นในโลกเวทมนต์จากยุคสมัยของคิงอาร์เธอร์และท้ายสุดก็คือระบบฤดูกาลที่เมื่อเรื่องราวดำเนินไปสภาพแวดล้อมของเกมก็จะเปลี่ยนไปด้วยฉะนั้นเรามาถึงตรงนี้คุณผู้ชมก็จะเห็นว่าตัวเกมนั้นถูกพัฒนาให้เป็น Open World Action RPG ที่อยู่บนธีมของโลกเวทมนต์จากนิยายแฮร์รี่พอตเตอร์แน่นอนว่าแม้จะอยู่ในคอนเซปต์ดังกล่าวแต่ว่าการเป็นพ่อมดแม่มดย่อมทำให้ Hogwarts Legacy มีเมคานิกการเล่นและก็เอกลักษณ์ในแบบของตัวเองมีคอนเทนต์ในเกมค่อนข้างเยอะนะครับเรียกได้ว่าเอาใจแฟนแฮร์รี่มากๆเลยแต่ว่าสุดท้ายแล้วตัวเกมจะทำออกมาได้ดีและเล่นสนุกตามที่หวังหรือเปล่าคงต้องรอติดตามกันต่อไปนะครับโดยกำหนดการวางจำหน่ายก็คือปีนี้และคิดว่าน่าจะเป็นช่วงปลายปีครับHogwarts Legacy จะลงให้กับทุกแพลตฟอร์มทั้งเจนเก่าและใหม่รวมทั้ง Nintendo Switch ด้วยนะและนี่ก็คือข้อมูลทั้งหมดในวิดีโอตอนนี้ครับเอาล่ะแล้วก่อนจะไปดูเทรลเลอร์พร้อมซับภาษาไทยนะครับ Themoof ก็ขออนุญาตขอบคุณผู้สนับสนุนเอาไว้ณตรงนี้ด้วยนะครับทั้ง Advice ศูนย์จำหน่ายอุปกรณ์คอมพิวเตอร์อุปกรณ์ IT ทั้ง PC โน้ตบุ๊กเกมมิ่งเกียร์พรินเตอร์หูฟังคีย์บอร์ดแล้วก็อื่นๆอีกมากมายครับโดยตั้งแต่วันนี้จนถึงสิ้นเดือนมีนาคมคุณผู้ชมที่เข้าไปสั่งซื้อของจาก advice.co.th ก็สามารถใช้โค้ด Themoof เพื่อเป็นส่วนลดได้ด้วยนะยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับนึกถึง IT นึกถึง Advice จำหน่ายและซ่อมครบจบในที่เดียวครับและ Optus เป็นกรองแสงสีฟ้าสำหรับคุณผู้ชมที่จำเป็นจะต้องทำงานกับหน้าจอคอมพิวเตอร์หรืออาจจะเป็นสายเล่นเกมที่ใช้มอนิเตอร์บ่อยๆตัวแว่นมีเลนส์ที่ช่วยลดแสงสีฟ้าทำให้สามารถดูหน้าจอได้นานขึ้นลดอาการสายตาเมื่อยล้าได้กรอบก็ยังมีน้ำหนักเบาแข็งแรงทนทานตกได้ไม่หักทับได้ไม่งอคุณผู้ชมที่อยากได้ก็สามารถติดต่อไปที่แฟนเพจของ Optus ได้เลยนะครับใช้โค้ด Themoof มีส่วนลด100 บาทด้วยนะเอาละครับวิดีโอนี้ผมลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ตอนหน้าสวัสดีครับ Lumos. What do you think you're doing here, humans? Welcome to Hogwarts Legacy. You're a new student at the famed School of Witchcraft and Wizardry with a unique ability to manipulate powerful ancient magic hidden in the wizarding world. You'll need to uncover what's behind the return of this forgotten magic and who is seeking to harness it to destroy wizard kind, as you may be the one that decides the fate of the entire wizarding world. But before you can study magic and begin to solve these mysteries, you must create the witch or wizard you want to be. When you arrive at Hogwarts, you will be sorted into one of the 4 Hogwarts Houses: Gryffindor, Hufflepuff, Ravenclaw, or Slytherin. After you settle into your dormitory, you will meet up with your housemates in the common room. You will then need to attend classes, and you do have some catching up to do, as you are starting Hogwarts late as a 5th year. So you are the new student. You'll begin your studies attending Charms, Defense Against the Dark Arts, Herbology, and Potions classes, to name a few. Class, please welcome the newest rose in our garden. Welcome to Year 5 of Charms. Now, this will be a crucial year in your education on the art of charm work, but I am confident that we will take hold
with the passion and rigor requisite of such a challenge. The best way to practice is by dueling. We'll start with you two. Time for a proper Hogwarts welcome. You may begin. Not bad for a beginner. Potions is one of the most challenging and hazardous subjects taught at this school. Here you'll meet your professors and learn to cast spells, grow magical plants, brew potions, and more. In between classes, you'll be able to explore the castle famous for its secrets, enchantments, and mysteries. You'll discover dungeons and secret passageways, as well as challenging puzzles that will require magical skill and a clever mind to solve. You may even find yourself in iconic locations you've never been able to explore before. It's the late 1800s, so while the common rooms and classes may be familiar, most of your professors will not be. However, you may recognize a few faces. All in good fun. Once Sir Patrick lets me join the Headless Hunt, I'll be right there with them. This offering is sure to win them over. Don't forget why I'm here, sir. You'll come to know this eclectic group of talented witches and wizards in class and while completing side assignments that are part of a special curriculum, ones designed to help you catch up with the other fifth years at your own speed. Lumos. Opportunities for adventure abound in the area surrounding Hogwarts. The magical abilities you learn to master through your schoolwork will soon become tested as you unravel a dangerous mystery by working alongside the accomplished and yet enigmatic Professor Fig to try and discover if the rumors of a mounting goblin rebellion hold any weight, and if the safety of Hogwarts lies in the balance. I have. Opinions differ as to how great a threat he really. Ranrock's loyalists are capable of so much more than people realize. The wizarding world of this era is fraught with dangers. Creatures corrupted by a magical force, powerful goblins, and sinister witches and wizards, all willing to fight, even kill, to achieve their own goals. In fact, there's an uneasy alliance between the goblins and dark wizards. You said you could get to the child when they came to Hogsmeade. That all you needed was a distraction. I gave you a distraction. I just watched a student take down your distraction. Who is this child? Are you not telling me? But perhaps you shouldn't involve yourself with that just yet. Let's go. Enemies possess unique defensive and offensive abilities, including blasting curses, stunning spells, enchanted weaponry, and more. While some may attack directly, others might enchant and incapacitate you. Mastery of the shield charm allows you to deflect ranged spells and direct weapon strikes. Counterattack with powerful stunning charms, allowing you to follow up with extended spell combinations. Students who become particularly adept at spellcasting will find many ways to exploit their enemy's weakness. Slam with Descendo. Roast with Incendio. Devastate your enemies using various finishes. You can even use the mysterious, powerful magic your professors do not understand to obliterate your strongest foes. Mixing and matching dozens of spells will let you define your combat style. On your path to become the ultimate duelist. Perhaps you'd be good enough to blast each other to pieces in your own time. In addition to classes and spells, you'll have access to a deep set of upgrades, talents, and skills to aid your progression as a wizard. Complete challenges throughout the world to earn experience,
Level up your abilities by choosing talents to upgrade your spells, plants, and potions to increase their power. Decide which talents best fit your playstyle to allow you to focus on your favorite types of magic. You can also loot, buy, or craft your own magical gear that will increase your offensive and defensive capabilities in combat. Gear can be upgraded and specialized to allow for greater abilities for your chosen playstyle. Use a strong, even motion when cutting your ingredients. Spells are not the only tools at your disposal in combat. As you hone your wand skills, you can continue to further your magical education at Hogwarts, progressing your development as a witch or wizard. Brew potions that can increase your power when you need a boost. Grow and deploy magical plants to mob the battlefield and keep your enemies at bay. You can even unleash deadly mandrake seedlings to incapacitate unsuspecting enemies. In Beasts class, you will learn about a variety of magical beasts you might encounter, both at school and as you explore the world surrounding the castle and its grounds. The goal of today is to remind all of you how to maneuver on a broomstick safely. Learning and mastering broom flight is highly recommended so that you may travel around the world more quickly. I want you to do my herbology homework. You're despicable. Some abilities may be taught to you by students who become your friends. As you develop relationships with these schoolmates, they can accompany you on your journey as your companions. And over time, you'll learn their stories. This is our chance. Natsai Onai is a brave adventurer driven by the justice she seeks. Poppy Sweeting has a kind heart and loves magical beasts, connecting with them more easily than with humans. But what happens now? Unafraid of detention or breaking the rules, Sneaking in the restricted section again! is Sebastian Sallow, a charismatic Slytherin We've been over this, boy. Rufflefigs cannot reverse a curse. with a troubling family secret. Nothing can. The sooner you accept that reality, the better. You'll meet these students and more as you explore common rooms, hallways between classes, and regular gathering areas. Welcome to the Room of Requirement. One of the most remarkable secrets of Hogwarts is known as the Room of Requirement. You're introduced to this space that seems to sense what you need and then provides it for you. Since you need to catch up to your peers, the room provides space for you to sow and harvest plants, brew potions, and upgrade your gear. A helpful house elf named Deke helps you discover vivariums that allow you to nurture your own menagerie of magical beasts. What is it? Deke isn't sure. Only one way to find out. You can freely customize this space to reflect your personality and magical specialties. Not everything you need on your journey is available at Hogwarts. You'll want to visit the nearby wizarding village of Hogsmeade, where loads of shops and vendors can provide you with the supplies you require. From potion ingredients and recipes, to seeds for magical plants, to all sorts of gear. But Hogsmeade also has its dangerous side. A band of dark witches and wizards emboldened by the turmoil of the times wander the village outskirts. You must avoid them or defeat them. As you explore, you'll find the world surrounding Hogwarts is alive with activity, wonders, and areas of unusual interest. As the school year progresses, dynamic seasons and climates will fill the sky with lightning or sunshine, snow or rain. Unique wizarding hamlets pepper the countryside, each with vendors and residents who have stories to tell, and missions with which they could use your assistance. Be on the lookout for enchanting magical puzzles that may very well have been designed by Merlin himself when he was a student at Hogwarts. Magical beasts
wizards roam the lands outside the castle walls. Some have been corrupted by a mysterious dark magic, while others are at risk of poachers and their traps. If you're feeling benevolent, you can rescue them and restore them to health in the Room of Requirement. But there are dangers beyond your understanding in the world as well. Dungeons and vaults hold perilous threats and also untold rewards. Be careful where you choose to explore, as it may lead you down a darker path. Master spells. Befriend new allies. Journey across a landscape never seen before. Uncover ancient secrets. Combat mystical threats. Learn long-forgotten mysteries. Become the witch or wizard you want to be as you leave your unique mark on the wizarding world. Here, in Hogwarts Legacy. PlayStation